A hmasa takin thlirtuhai popo in chunga lawmthu ei hang hril ni sien la, in mi support-na le in mi lo ngaihlutna zarin chanchinhai dam hre nuom em emin, ground report hai dam hre nuomin, over telephone-a inthoka private dam hung contact-tuhai khom in chunga lawmthu ei hril ni sien la. Chun ei hriet angin vawisun tarik 8, thla 11, 2024, Zirtawpni a ni a. Zani zan tarik 7 zan khan Zairawna thil tlung kha ei lo hriet seng angin, kha kha ground report hai zan dar 12, dar 1 haia khan hang pek ei tum khomin chanchin chieng kung lem la nghak ei tih tiin ei hotuhai le inbiekrawnna neiin vawituk report hai ei hung pek thei ding a ni a. Thlirtuhai khoma hi hi ei hung ground report hung siem dinghai, ei hung hril dinghai hi hril suol khom lo um thei ngai a ni a. Mipui ei renga ei dit dan seng a ni nawl thei, ei thil hril dinghai khom chu ngaia khom chun iengkima ei lo inhriet thiem vawng ei hang hril ni sien la, hotupa chibai aw. Awle, awle, chibai. Awle, zani zana chanchin ei hriet khan Zairawn kha ei inring naw kar, ei hriet naw kar tak ti ngei te, ei hmelmahaiin an mi hung hluo khum thut el ta a. Tuksiet hai khom ei tuok nasa khawp el a, video hmasa ei siem a, ei hril ang khan, Arambai Tenggol hai chu Assam-a inthok le Manipur-a inthok hai, Jiribam tienga umtuhai infuon khawmin Jiribam hin mi hung bei ngei ei ring thuhai ei lo hril kha a tak ngeiin a hung tlung a. Zani zana Meiteihai, Arambai Tenggol hai an hotupa khomin Jiribam le Manipur le Cachar-a Arambai Tenggol hai chunga khom lawmthu hung hril nghe nghe kha ni a maw. Khang anga video ei hung siem hmasaka ei hril ang kha a hung tlung a, a hung tlung dan chanchin takhai hi iengtin am i hriet ang angin mi hung hril pek nghal el ding am a nih? Awle, i hriet ang ang chu hril ei ta hi. Jiribam chanchin hi ei hril ta ang khan iengtik lai khoma buoina hi a um naw ti naw thei naw, a re ti thei naw ei ti a, ei hril tak report hmasaka ei suklang tak ang khan. Hi vawizan khan buoina a hung tlung nawk ta ngei a. Buoina thu tak ei report hmain mipui lo ngaituhai popo le ei channel lo ngaituhai inbieksakna zarin chibai ei zuk buk si, lawmthu ei zuk hril ni sien la. Hi zani zan dar 8 bawr vela inthoka kha Zairawn hi a hung buoi a ni a. Hi lai buoina lai tak hi report hang pek khom hi ka zuk kap tha fan naw a, zani zan khom khan. A san chu hi lai, a ni rawna vel lai hi ei VV hai an um naw ni loin, lo ngaituo mipui na zuk hriet thiem dan ding chun Meiteihai le inchengpawlna nuol phai phei kha a ni lei khan, khang lai hmun kha a ni a, tuta an hung rawna hi. In 17 bawr vel chu an raw tiin chanchin ei hriet a, zingkar chen thu chieng ei zuk lakna khan a hmuna um ei VV hai. Khang khan a zan dar 8 bawr vel khan firing hung ṭan a. Ei, hi lai an rawna thei chan hi it khom chu ka zuk remchang ti ta naw a. Mipuiin iengtik lai khoma ei hriet nuom a, ei hriet ding a, khawlai hmun hmuna um hai khoma ka zuk nuom chu. Ei hmelmahai khom an ni lei a, ei inkawlhai an ni lei la, ei hmelmahai, unau, ei hnam chanpuihai neka ring hi thaw ta naw ei na ti chu ka nuom a. Vawisun hin ka ṭawng thei naw ni, ka nuom a, ka nuom taluo ni sir. Ka nuom taluo ni. Ni e, mipui thlirtuhai khomin in mi lo hriet thiem ei ring a, ei na senga vawizana ei thil tuok a hin. A san chu thuoituhai le hmalatuhai hmalak dan ang takin thil hi a tlung naw pha chun a natu chu mipui tho, a tuortu chu mipui tho ei ni hlak leiin, ngaithlatuhai khomin lo hre thiem in ta. Thil dan ding tak khom ka hre naw ni, ka na taluo a, ka lung na taluo a. A thi nu hi ei pasalṭhahai amanih, pasal amanih bek ni sien la chu. Zuk tuor khom hadam a ta, nuhmei poi tawk naw. Hi nga hin mi sawisak pek a na. A khawsung deltuhai khom a ri a, i sien la ka nuom a vawisun hin. Tuta inthokin ei hnam chanpuihai nekin hmelmahai ring ta naw inla ti chu ka zuk nuom em em el a. Upa han, Salute hnunga silai khar a ṭangkaina um naw tia. Khang kha ei tuok char a nia tuhin. Ei tuok chu ei tuok an tel an ta, hma tieng panga inthuruolna ṭha hi ra suok lem sien la. Ei unu, ei unaunu, ei sangnu, ei farnu thina hin. Hmar nau lai hin, annawleh, ei lai Zo hnathlak lai hin inthuruolna hi ra suok sien la ei nuom a. Zairawn, zan dar 8 bawr khan silai hung puok a. Ei VV hai chu tlawmte an um a. Ana chu ei VV hai ta ding khan tu ta ding kapna tak hi bunker khom siem lo ni lei khan. VV hai ta ding va ṭhang ngaina um naw a. Lo ngaituhai nei VV hai intumna inla ka nuom a. Lai tak hi zuk sei suok, media hril suok thei lo chi boruok a um leia hi ngai ei chan a si nia, a poi chu poi an ta. Ni sien la khom, Zairawn khaw tam lem chu la him a. In 80 bawr vel, in 10 ti met hai an ro a. Kha um a nia, tuhin ei pasalṭhahai zan dar 10 vel khan an zuk hnawt nghal a. Pasalṭhahai hnai lai a um hai. Ana chu Meiteihai kha an lo withdraw hman ta lei khan action khom kha ei zuk lak thei ta naw nia. Zingkar dar 4, dar 3 le ti met vel khan ruong kha lak dawk ding khan ei tlangvalhai khan an zuk ngaituo a. Firing kha an va um, an va kap, firing kha an zuk thaw met a chu, a hung dawn let, Meiteihai kha dawn let ding mi hriet um ti naw, an lo withdraw hman ta lei khan. Ruong chu tuhin ei inhlawm ta a. Chuonga chu um ei nia. Zana ei siet tuok dan tak kha. Chuong ang vel chu nia, hi lai Mawngbung, Meitei leikai ei ti le Zairawn inkar hin. Eini Hmar mihai le Meiteihai chengpawlna nuolhai kha, inhai kha a nia. Kha taka thlamuong deua lo va um. A nuhmei nauhai le buoina iengkhom tuok lo dinga inding. Khanghai kha, ei hmelmahai in an hung ro khan. A in neitupa khan, a nauhai pathum kha a puok a. Chun, a in neitunu tlan dawk tum khan, a mal an hung kap fuk ta. A mal an hung kap fuk ta kha, suok thei ta loin a um a, a nauhai kha a tlan hmangpui ta tho tho a, in neitupa khan a nuhmei kha hang san chu tum a ta chu, a khalai ching chi kha chu a hmuna khan tu hmei um naw lei khan ei hriet naw a, a san suok thei ta naw a, a poi khawp el a. Chuong ang vel chu a nia, zani zan, dar 8-a inkap kha. Chuonga firing tia eini ruoin ei dawn natna bek bek um naw zani zan sung khan chu. Eini ruoin ei kap let bek bekna um naw. Kap let ding mi hrim khom kha ei um naw bawk a maw. Khalai a kap let ding ei um nawna sana chu media ang hril ta da le teu tu pa. Kha chu ei hriet thiem vawng a maw, mipui eini ei hril kher naw khomin, media fe thleng am WhatsApp-a hai khom ni sien la. Ei hril thir sup sup a. Khang kha chu, buoi lai eini leiin la ṭha. Tienga hril khom ei ta si, tieng khom hril ei ta, thudik tak hril khom ei um ding a nia. Kha lei khan, tuva ei hril ngam naw tam tak hai chu an lo hriet ta tho a. Chu laia chun zani ta in, an hung ro khan in iengza vel am, Meiteihai khan ro phang an ta? In 17 chu ti nei hriet a maw. Zingkar khan ei tlangval hmuna um, in ruong la si hai khan, ei zuk indawn khan, in 17 bawr vel chu niin an hriet. An hung ro ko kha. A ni ngei, a ni ngei. Ni, ei a phut a ei hril angin. Ral nei lai hin chu, hotu thuoitu nei ei nia. Hnam pumpui buoina a ni tak leiin. Ei hmelmahai hin, mi dawi a, mi dawi dam a, a dam taka, mi hung attack an thil tum hrim khom a lo ni thei a. A ṭhena chanchin ka lo hriet dan a lem chun tulai an rawna lai tak, Zairawn ei khuo an rawna lai tak, eihai khuo, Meiteihai an inlawnna tak le, reinforcement dinga an fena tak hai dam a ni ti dam khan chanchin ei hriet a, khanghai kha a ni chi am a ni kha lai Zairawn an rawna lai vel tak hai kha? Aw, an rawna lai tak hi chu sun le zanin inpalpawlna a nia maw. Zuk hre vawng ei ta, hi lai hmun tak hi chuonga chu um a ni lei khan. Ei tlangvalhai ta dinga va chet lak ngai rek khom na zan, vawizan in an ro zing lai khan zuk fe a, beng sakan thoka zuk ṭuma zuk kap ding khan thil remchang nawna um an ta chu. San chu bunker pakhat khom um lo ni lei khan, zuk fe a zuk tlunga zuk san zuk lak nghal ding khan, anni bunker ṭha deua JCB le a Meiteihaiin JCB an haw ta kha, kha bunker ṭha deua um an ni lei khan. Zuk thaw rak ngaina um lo, zuk fena tam deu ei chu thi ding an chu vawizan khan. Khang a ni lei khan, ei va thaw let ta naw a vawizan khan. Ana chu zingkar khawvar tlawm khan ruong chu lak, ruong lak ding khan. Ei tlangval hai, tlawmngai pasalṭha hai khan an zuk hnawt lut a, firing an ṭan a chu a lo ṭhang ngam an um ta naw, Meitei hai khan lo tlan se vawng a, kap phak khawm an nei chuong ta naw a nih. Chuleiin chu, chuong chu a ni a, thil umzie tuhin chu ruong chu ei inhlawm ta a. Chuong chu a ni a. Tuhin ei pasalṭha hai khawm chu Pathien zarin zana khawm khan ieman tawk sawm, ei zuk lut thei a. Tuhin a, vawituk nakin lai deu khawm khan ieman tawk an fe thei a, khang kha ei inpan bum pei a ni a. Tuta ei thina tuokna le in ei zai rawna, ei siet tuokna hi hnam mi kei bumtu ni sien la. Tuta inthawkin inthuruolna ra ṭha tak siem sien la. Lungruol takin hmelmahai do tlang inla. Ei hmelmahai an ni sung se inkawl pa khawm ni sien la. Tangka amanih, sum amanih mi hung dawr a sien la khawm mipuiin a tu el khawm a chin taka inthawka lien tak ten ring naw bur el inla. Chu chu ei damna ding takin an lang. Ṭhuoituhai, hmalatuhai thu thuin um inla maw. Action khawm ni sien la a ṭul anga la in khang khan ang khawsa pen la nuom a um. A ni ngei. A ni le, pakhat chu kan dawn nawk ka ti che a, zai rawna khan ei pasalṭha, ei HVV hai ti ngei te an ni khawm chu um tho ding kha an ni a maw. Amiruokchu phu dai zuk hril ta angin tu an hung rawna lai tak khan chu bunker ei zu nei phak naw, duty post ei zu nei phak naw chu ni nga ta. A san chu a Meitei hai mi hlem bawl lei amani ding, inremna anga ei ngai zing laia khang ang thil hung tlung a ni a. A khawngeituhai khawm zuk ti bik ei tih, a zai rawn khawngeituhai khawm ni hai sien la, anni khawm ṭhuoituhai khawm an lo fel hlel deu lei khawm ni nga ta. Kha chu kei khawma huoisen deua ka zuk ti ni sien la. A san chu hnamin hma ei lak a, hnam ṭhuoitu ei um a, buoi lai ei ni leiin ṭhuoituhai hma lakna ring zo loa, mani hnam chanpuihai ring zo loa, ei hmelmahai le inremna tehlem mani siema ring zo leia, hieng chen hi ei tuok a nih ti thei dingin a um a. Chuleiin chun hi hi thil ei zuk hrilhai khawm hi a khawngeituhai khawma lo hre thiem an ta. Chuleiin chun kha kha laia an hung rawna bawr lai tak khan chu duty post ei nei naw a. Duty hai hi ei um hrim hrim am a dang te ei nei naw. Laizairawng khaw sunga khan ei tlangvalhai, ei HVV village volunteer hai an um hrim hrim am? Aw, an um tin la, tam rak lo ei um a maw. Hi lai vel hi CID khawm hi an nei ṭha hle ni hriet a, mi te khawm. Ei tlangval, Samsei pawl lai kha zani hmasa ka vel khan an hung suk chi khan khanga kha boruok hung um a nia. Tlangval tlawmte ei um a chu khanghai kha chu khawnghak dinga ei siam chau a nia, chang la khawp le khang Meitei, mi hmelma ei bul pa hung inthawkhai lo dang let thei ding tawk kha tlangval ei sie naw chu. Kha lai vel kha, khang kha a ni lei khan. Chun zani zan khawm khan, an hung thaw lai khawm khan kap thei ding let hmuna um chu a nia chu, a remchang nawna um ni tang a ta. A san chu eini khawm hringna ei intan bel nek khan chu ei kapa ṭangkaina um ta lo an chu maw. Khang kha ei dinhmun a ni lei khan, khanga kha um a nia. Chun saw lai vel tak saw a kar laka army, CRP ti hai le Assam Rifle hai an duty a ti kha ring deu a kha. Duty an chu insie naw ni nga ta. Kha kha ring tlak a ni naw zie chu vawizan ei boruok khan an lang a, Central Force a CRP ti hai khawm hi maw. Khang lei khan an ni hi ring bek bek ei ring leia vawizan hin tuok si ei tuok niin an lang a. Chuong ni lei chun tuta inthawkin ei ṭhuoituhai chu ei hneka var, thiem var a ni leiin kha lai kha chu ei ṭhuoituhai hmalakna ding hang sie ta ngei ta. Chuong vel chu a ni, a duty chu ei um tin la, mi tlawmte ei umna tiem khawp khawm ei ni naw, vawizan an buoi lai taka an hung tawk a. Ei tlawm lai taka an hriet a, an hung thaw el na san khawm kha. Ngaituona suk buoi in chu maw. Aw, kha kha ni lei khan, mi tu el khawm fimkhur inla ei hmelma lak hin. Ei thisen, ei hnam chanpui chu hma zo hna tlak a ni sung khan chu Meitei hai nek khan ding phat a lei tiu. Ti kha ka ngai ka nuom an chu chu lei chun Meitei hai ei ring lut lei vawizan in si ei tuok a ni tuta inthawkin. Tlung sap ta naw sien la ti chu ei zuk dit thangna ni sien la, mipui po po khawm ni sien la, lo ngaituo po po khawma si ei tuok zawm ta naw dingin ṭawngṭaina ni sung ei san ei ta keini khawm hi. Lunghai hawt taka um kan na hmunhai khawmin vawizan khawm khan kan hang tlan vil vel a. Dar 2 dar 3 chen kha kei khawm ka in naw a. Ka in thei chuong naw a. A san chu saw tieng ei tlangvalhai khan kan inbik pawl zinga thil umzie hai dan in hril a, chet lak el dan ding kha um naw lei khan anni khawm kha khawsa ei ni lei khan. Hmun tina ei ground report hi. Vawituk hin lungmuong deu a ground report ka zuk thaw khawm ni, a ngai khawm a lo intak deu el thei ni ka ṭawnghai khawm hi. Mi lo hre thiem inla. Pathien zara ei dam an zan hun hai amani khom chieng deu le fel deu lem khoma, ei nek a fel deu lem khoma report hang sem ei ta. Ei lung a na bawk le, ei mitthli puma inhnawk lei ni leiin report fel deu khoma ei thaw thei naw. Ngaituhai mi lo hre thiem inla. Tuta ṭawngṭaina insantu ding ei ta, tuta taka siet tup tak ta lo a. Him taka ei pasalṭhahai lei renga. Ei hma ei zo theina dingin inthuruol taka, hi lai Jiribam ground-a Zo hnathlakhai po po inthuruol taka, ṭhang ei lak tlang thei dingin ṭawngṭaina insan mawl mawl inla ti chu ka la zuk hril nuom ni raw se a tawm taka ding sir pa. Aw le, aw le, a ṭha chanchin inhre po zing ei tiu a, nang khom i thei ang angin, i theina, i hmalaknahai, inpeknahai hi a ropui kan ti khawp el a. An poimaw, an ṭulna, an harsatna, ei pasalṭhahai ni le ei VV hai ta dinga iengkima inpe zo i ni ti khom kan hriet leiin. Lungril takin i chunga khom lawmthu kan hril ni sien la. Chanchinhai lo ngaiven zing ei ta i ti angin zan tienghai amani zanahai amani remchanga report kimchang lem amani maw. Pe thei dingin lo inring nawk ei ta maw. Aw le, aw le. Ni hmang lo inhawi zing rawh aw. Aw le, aw le, sir.